Denganku lagi ku mengalah dan putuskan untuk pergi. Alright, you know what? Angin terbangkan aku pergi ke ujung dunia. Ku menjauh semakin jauh dan kini usai sudah. Kata bersama berakhir haruskah di sini? Dan aku Semua beta minta. Dan aku bunga yang layu. Jika esok kembali, jangan tanyakan ku lagi. Ku mengalah dan putuskan untuk pergi. Dong masih semangat to? Katong sama-sama tunggu dari tadi ni. Katong langsung lanjut ke lagu kedua, e. Nomor 6, nomor 6, nomor 6. Squid nomor 6. Ini musti lebih semangat lai. Blitz boleh, blitz, blitz, blitz. Orang bilang senter tu senter, senter kas manyalakan senter. Ayo, ayo, ayo. Bung Ebeng, Bung Ebeng, Bung Ebeng, beta minta maaf, Bung Ebeng. Bung Ebeng, beta minta maaf, teman-teman semua, beta minta maaf. 11.30, ada bapak polisi. Jadi, Ucok, Ucok, pause. Karena katong su lewat waktu. Ucok, pause, Ucok. Mohon maaf karena katong su lewat waktu. Keramaian ini hanya batas 11.30, jadi katong dengar bapa polisi jua e. Oke, selamat malam semua. Sebelumnya kita dari pihak keamanan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jadi, mungkin bapa-bapa semua, ibu-ibu semua punya niat untuk mau lanjut. Tapi sesuai dengan izin keramaian dari pihak kepolisian, sampe 11.30. Jadi mewakili pimpinan. Beda arah, ku selatan kau utara, jarak yang jauh untuk bersama. Maaf ku pergi dan ku salah. Jika ku bersalah, ku pergi memang karena ku telah merasa lelah. Janji yang pertama, oh, sudah lupakanlah. Esok datang ku pastikan ku tak lagi ada. Kota Ambon. Bersama angin ku kan pergi jauh tinggalkanmu, mengikuti jalan aku bunga yang layu. Jika esok kembali, jangan tanyakan ku lagi. Ku mengalah dan putuskan untuk pergi. Bersama angin ku kan pergi jauh tinggalkanmu, mengikuti jalan aku bunga yang layu. Jika esok kembali, jangan tanyakan ku lagi. Ku mengalah dan putuskan untuk pergi. Dong masih semangat to? Katong sama-sama tunggu dari tadi ni. Katong langsung lanjut ke lagu kedua e. Nomor 6, nomor 6, nomor 6. Squid nomor 6. Ini musti lebih semangat lai. Blitz boleh, blitz, blitz, blitz. Orang bilang senter tu senter, senter kas manyalakan senter. Ayo, ayo, ayo. Bung Ebeng, Bung Ebeng, Bung Ebeng, beta minta maaf, Bung Ebeng. Bung Ebeng, beta minta maaf, teman-teman semua, beta minta maaf. 11.30, ada bapak polisi. Jadi, Ucok, Ucok, pause. Karena katong su lewat waktu. Ucok, pause, Ucok. Mohon maaf karena katong su lewat waktu. Keramaian ini hanya batas 11.30, jadi katong dengar bapa polisi jua e. Oke, selamat malam semua. Sebelumnya kita dari pihak keamanan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jadi, mungkin bapa-bapa semua, ibu-ibu semua punya niat untuk mau lanjut. Tapi sesuai dengan izin keramaian dari pihak kepolisian, sampe 11.30. Jadi, mewakili pimpinan, Bapak Kapolres, memohon maaf bagi basudara semua. Ya, mungkin itu saja yang bisa beta sampaikan. Terima kasih atas pengertiannya. Mari katong samua jaga keamanan untuk Kota Ambon Manise. Jadi, saya juga tidak punya kewenangan. Namun, untuk acara ini berlangsung dengan baik, ya, batas izinnya hanya sampai 11.30. Jadi, mohon maaf, saya minta maaf.